Shalom. Bakunzi b'ikiganiro cy'ijambo ry'umunsi ndabaramukije mbifuriza amahoro ya Kristo Yesu waganze imitima yanyu. Turabakunda ngene muramukurikirana ibiganiro byacu. Uyu ni uwundi munsi umwami Yesu yaturemeye umunezero no guhimbagwa. Reka nkwifurize uyu munsi wa none Imana ikugirire neza. Ikiganza cyiza cy'Imana kibe ku buzima bwawe. Ushishikare kubona ineza itagira umupaka ku buzima bwawe. Hari ijambo nkunda cyane rivuga ngo erega ukugira neza kwawe ni kwinshi uko wabikiye abayikunda. Abagukunda mwami. Ukugira neza kw'Imana kube ku buzima bwawe. Yesu abahe umugisha mwinshi. Uyu munsi ndifuza ko dusangira namwe Zaburi ya 20. Dusome Zaburi ya 20 niyo nifuza ko tuganira namwe kuri uyu munsi dasanzwe Imana yaduhaye. Iravuga ngo uhoraho akwishure ku munsi w'amagorwa. Reka nkwifurize ngo umwami Yesu akwishure. Umaze igihe kinini usenga, usaba umwami. Uhoraho akwishure ku munsi w'amagorwa. Izina ry'Imana ya Yakobo rigushire hejuru. Izina ry'Imana ya Yakobo rigushire hejuru. Ikurungikire gutabagwa kuva ahera urusengero. Iguhe inkomezi ziva i Siyoni. Ikurungikire gutabagwa kuva ahera urusengero. Sinzi ibikugoye, sinzi ibikuruhije, sinzi aho wifuza gutabarwa, ariko reka ndagusengana nawe mu sengesho rivuga ngo ikurungikire ugutabagwa kuva ahera ku rusengero. Umwami Yesu agutabare, atabara ubuzima bwawe. Amen. Ikurungikire gutabarwa kuva ahera ku rusengero. Iguhe inkomezi ziva i Siyoni. Imana yacu iguhe inkomezi ziva i Siyoni. Uronke inkomezi muri byose. Amen. Yibuke amashikanwa yawe yose. Bavandimwe, reka ndababwira ikintu cyiza. Yibuke amashikanwa yawe yose. Imana yacu ntizayibagirwa. Ineza duhora dukora, Imana ntabwo izayibagirwa. Urashobora wowe kwibagirwa ko ari ikintu wigeze ukora, ko ari ineza wigeze ukora. Haleluya. Ariko turakunda Imana, Imana yacu ntizayibagirwa. Yibuke amashikanwa yawe. Yibuke ya neza yawe. Dawudi amaze kwima ku ngoma, yibutse neza y'umugabo witwa Yonatani. Arabaza ngo nta muntu kwa Sawuli woba warasigaye ngo ndamugirire neza kubwa Yonatani. Baramubwira ngo hariho akana ka Yonatani kakamuga kari i Lodebari. Aravuga ni mukanzane kagirire neza. Baramubwira ngo nakamuga byari byemewe ko ikimuga kizi Yerusalemu ku ngoro y'umwami. Aravuga ni muzanire ineza. Haleluya. Reka nkusengere nawe nkwifuriza rino jambo rivuga ngo Imana yibuka amashikanwa yawe yose. Yibuke ishikanwa ryawe. Yibuke ya neza wagiriye wa muntu. Yibuke wa mupfakazi wagaburiye. Yibuke bya bikorwa by'Imana wakoze. Yibuke ishikanwa ryawe. Umwami Yesu yibuke ishikanwa ryawe. Haleluya. Ishikanwa ryawe ikwigeza imbere. Niko mu gitabo cy'imigani yavuga ngo ishikanwa ryawe rizakwigeza imbere. Yibuke ishikanwa ryawe. Yakire ikimazi cyawe cyoshejwe. Yakire ikimazi cyawe cyoshejwe. Iguhica umutima wawe wifuza. Ishitse inama zawe zose. Reka ngusengere ngo Imana iguhica umutima wawe wifuza. Umutima wawe urifuza. Hari ijambo rivuga ngo ivuga ngo wamuhaye umutima wifuza ntiwamwimye iminwa yiwe yasabye. Iguhe ica umutima wawe wifuza. Ndazi neza ko hari umutima wawe wifuza. Umutima warifujije umaze kwifuza, iminwa nayo irasaba. Iguhe ica umutima wawe wifuza. Ishitse inama zawe zose. Imana yacu ishitse inama zawe zose. Ishitse inama zawe zose. Tuzovugishwa impundu n'agakiza kawe. Kandi kubw'izina ry'Imana yacu tuzokwerekana amabendera yacu. Uhoraho ashitse ibyo nsaba byose. Uhoraho ashitsa ibyo nsaba byose. None menye yuko Uhoraho akiza uwo yarobanuje amavuta. Azomwishura ari mu ijuru ryiwe ryera. Haleluya. Menye neza, none menye yuko Uhoraho akiza uwo yarobanuje amavuta. Menye neza yuko Uhoraho akiza uwo yarobanuje amavuta. Azomwishura ari mu ijuru ryiwe ryera. Azomwishurisha ubushobozi bukiza bwo kugoroka kw'iburyo. Bamwe bizigira imikogote yabo. Haleluya. Abandi bizigira amafarasi. Ariko tweko tuzokwizigira izina ry'Uhoraho Imana yacu. Bamwe bizigira imikogote. Bavandimwe, reka nkubwire ikintu cyiza. Mu buzima tukigere wizigira ivyo Imana yaguhaye. Wizigireyo. Bamwe bizigira amazu, abandi bizigira mu miryango yabo, abandi bizigira gukomera bakomera umunsi, abandi bizigira. Yaravuze ijambo ryiza Yeremiya. Yaravuze ngo abanyenkomezi boye kwirata inkomezi zabo. Abanyabwenge boye kwirata ubwenge bwabo. Abatunzi boye kwirata ubutunzi bwabo. Ariko ufite icyo yirata
ngo yirate ko yamenye uhoraho Imana yiwe. Uyu Dawudi nawe aravuga ngo bamwe biringira imikogote yabo, abandi bizigira amafarasi, ariko twebwe jewe nawe tuzokwizigira uhoraho Imana yacu. Haleluya. Reka nkwifurize ngo uhoraho aba ari we aba ivyizigiro vyawe. Uyu munsi wa none uhoraho aba ivyizigiro vyawe. Bamwe bizigira imikogote yabo, abandi bizigira amafarashi, ariko tweho tuzokwizigira izina ry'uhoraho Imana yacu. Imana iguha umugisha mwinshi, ndakwifurije kwizigira umwami wawe. Ntiyagira ikindi kintu na kimwe woshira imbere y'umwami wawe. Oya, bamwe bizigira imikogote yabo, abandi bizigira amafarasi, ariko tweho tuzokwizigira uhoraho Imana yacu. Uhoraho aba ari we wizigira, aba ari we abafondashe ivyizigiro vyawe. Amen. Haleluya. Umurongo w'icenda baravuga ngo barunamye baratenze, ariko tweho tuvuye hasi turemye. Haleluya. Tweho tuvuye hasi turemye. Barunamye baratenze, ariko tweho tuvuye hasi turemye. Uhoraho kiza umwami, kandi utwishure uko tukwambaje. Amen. Utwishure uko tukwambaje. Uyu munsi udasanzwe Imana yaduhaye, narishatse ngo dusengane nawe muri iyi Zaburi ya 20. Uhoraho aguye gutabarwa kuva i Siyoni. Iguhe ica umutima wawe wifuza. Ishitse inama zawe zose. Iguhe ica umutima wawe wifuza. Yibuke ishikanwa ryawe. Mwami Yesu yibuke ishikanwa ryawe. Dawudi agiye ashaje, yabwiye abahungu biwe, arababwira ngo muzibuke bene Baruzirayi kuko bangiriye neza. Imana yibuke iyo neza yawe. Imana yibuke ineza yawe. Nibutse umunsi umwe umudamu witwa Dorcas yarapfuye, Tabita yarapfuye. Tabita amaze gupfa, banga kumuhamba, abantu baravuga ngo ndore ivyo yadukoreye. Ineza ye ituma bahamagara Petero, aramusengera, aragaruka, arazuka. Reka ndakubwire, Imana yibuke ineza yawe. Imana yibuke ineza yawe. Yesu aguha umugisha mwinshi, Yesu akugirire neza. Ndakwifurije umunsi w'amahirwe. Umwami Yesu yibuke ineza yawe. Reka ngusengere. Turagukunda Yesu. Bamwe bizigira imikogote, abandi bizigira amafarasi, ariko twebwe tuzokwizigira izina ry'uhoraho Imana yacu. Ndasengeye umwe neza turikura dukurikirana. Wibuke ineza ye, wibuke ishikanwa rye, wibuke ya neza yagiriye wa mwene data. Haleluya. Uyibuke umugirire neza. Haleluya. Wumva amasengesho yiwe Mana. Haleluya. Umwishure kubw'amasengesho amaze igihe kirekire agusaba. Iguhe umuhe ica umutima we wifuza. Umuhe ica umutima we wifuza. Hari ica umutima uri kurasengera, hari ica umutima uri kurasaba. Ndasenze ngo umuhe ica umutima wiwe wifuza. Umuhezagire mu muryango wiwe. Amahoro ya Kristo Yesu arutukomeye n'abantu bose ashibamire umuryango wiwe. Mu izina rya Yesu. Amen. Yesu abaho umunsi mwiza w'umugisha. Mana